Helo a croeso nôl I Label Deg. Enw fi yw Aisha ac os ydych chi heb yn barod, cliciwch ar y botwm isod I tanysgrifio a gadewch like a comment. Heddi dwi eisiau gwneud DIY eto. Mae gen I par o jîns a dwi eisiau gwneud rhywbeth I wneud iddyn nhw'n edrych yn fwy diddorol neu'n ffasiynol. Dwi'n meddwl na I wneud bach o pethau ar y pocedi. Bant ni. Felly, dyma'r jîns dwi'n mynd I wneud rhywbeth I. O'n i'n meddwl wneud rhywbeth i'r pocedi lan fan hyn, ac hefyd ar y cefn. Dwi'n meddwl rhoi bach o defnydd fan hyn. Nes I ffindo hwn o sgert nes I wneud DIY I o blaen, ond hefyd bydd angen kit gwynio fi. Felly, nawr dwi'n rhoi'r defnydd ar y lle dwi eisiau gwynio fe. O'n i'n meddwl wneud llawn poced ar yr un hyn, a wedyn wneud rhyw fath o siap cool gyda'r un yma, oherwydd oedd yn siap gwahanol o defnydd. Dwi'n really hoffi'r defnydd yma, felly ymlaen I ni I torri fe. A dyna ni, dyma'r torri allan dwi wedi wneud. Nawr dwi wedi gwynio fe, nes I jyst gadael hwnna fel flap a wedyn hwnna'n syth lawr. O'n I really eisiau gwneud rhywbeth ar ein poced flaen, felly nes I cadw fe'n sample. A dyma ni, y jîns wedi gorffen. Dwi yn caru nhw gymaint. Mae'r defnydd yn edrych yn amazing. Oedd ddim yn galed I gwynio o gwbl. Dwi mor gyffrous I gwisgo rhain allan. Dwi mor hapus. A dyna ni! Gobeithio wnaethoch chi joio hwnna a gallech chi cael tro yn wneud dy jîns hen eich hun. Dwi'n lyfio wneud pethau fel yma, mae'n llawer fwy shape na prynu rhywbeth newydd pob tro dych chi'n mynd yn bod dy pethau hen chi. Tan y tro nesa!